Pinia bang nili nali tuma fan KAAC along pen ke klang overeng over sai pathak sila bang so video lo nali tum panang than pachini ponik po la pen kai ke son details bang mate klar daga lam nali tum labang so video long si thek polong ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans tame nali tum jong si kaching hon la pen ka support do pulte labang so YouTube channel nali tum kaching hon pen subscribe ikon la pen adung hes tame belar jan thek loing hodas tame nali tum berek dian non lalo pule monon pinili ajara son le labang so YouTube channel long upload tame nali tum mobile long an notification na lepen nali tum beta kelong da prangya fanno tangte pini labang so avureng war saya puthakle chihek pen lang polonang lapen kado kavia son anta chethan polona penali tum labang so alo bang kapre kadim stame thek polong ikpol lapen chini et potai la bang so puthak sta menili hala ka chinni tum dulang pusila bang so puthak bang nili non nali tum phanang than pa chini pon ikpo pulo aprangsi nali tum dag thek polong igi laki advertisement alu long nali tum le screen along ke thek polong abang ke lape non da ing son son ni ki tok bang nili nali tum phanang than pa chini pon ikpo lasi Ning Kehang abang phu abang phitum nali tum standard form along sitamin nali tum kadu ka ve details bang fill up pe nali tum KAAC money receive mate chalan nali tum 10 rupees thanang po ST lapen SC OBC category lapen others general category bangaya 20 rupees nali tum chalan mate 20 rupees nali tum pabondun iknang po lapen kinang so sada documents anta nali tum pidun iknang po lasi kadu ka pen dak apus bang 9 ando 9 ando driver apos la HMV lapen LMV alam contractual under KAAC transport department pelna difu Karbi district ase the application will receive by undersigned from 10 am 23 year ni pensidak chengpon lo labangso achiklo 23 lapen kijut bangke dak 6 June 2023 4 pm ansi last date lo lapen nalitum office apora hot kithon namia fansi Choningri iglo lapen non kaduka we details bang lang pon nang lapen chithan pon iglo nang dak advertisement alo long kitok dak lan klang rim mate klang u edet lo sida meni linari tum han ang than pachini phan sibor even po aprang sida number 1 bang kenam opus la bang post amen bang ke driver opus la mate HMV lapen LMV contractual la lapen dak kaduka we pen 9 nos ando apus bang 9 ando lapen dak HMV along 7 lapen LMV along hini lapen post bang grade 4 post lo lapen scale of pay bang dak fixed salary 9277 nalitum per month an long pon ikpo nasining kehang abang phu abang phitum ning abang phutum jogdun igi pulte jogdun iko age limit bang lage 18.38 years ang bong molom abang phu atum se jogdun long ikchot po lapen number 2 long kitok pon ason hela self attested copy of all testimonial including birth certificate caste certificate currently driving license lapen 2 copies of recent photo size passport size photo has been submitted along with standard form duly fill in application lapen documents din along staminalitum self attested nang matenalitum amen chitok ignang po lapen kipi dunai ma birth certificate caste certificate lapen driving license lapen photo pakni nalitum standard form lo kadu kavi fill up ik pen nalitum photo anta pabon dunang po lapen documents anta nalitum pabon dun ik nang po lapen number 3 lo mang the envelope containing application should be nalitum envelope long thapsi envelope thak application for the post of driver contractual lason tokdun ik nang po lapen nalitum 5 rupees stamp bang nalitum pabon dun ik nang po lapen number 4 along ketok banglason hello application be submit addressing the office of the executive engineering KAAC transport department difu labangso dim sinalitum dam pen stame form bangge submit dam iknang pon nalitum screen along ketok thek pon long igi lapen all application in the standard form must fill properly nalitum ke fill up nahi bang properly nalitum da fill up thainang po kadu kavi son analitum fill up thainang po jos nalitum documents lapen ka fill up and choklim le pulte nalitum application bangke dak reject ik po lapen candidates can directly indirectly lapen da ing son soni kitok don do lapen nalitum ke jogdoni ninghang do pulote nalitum jogdon igo lapen mo labangso update jong sika prek update long pulte nili labangso YouTube channel long sta paklang pon ikpa kali pulte nalitum Telegram channel long sta menalitum
update long pon ikpo la se ning kehang abang phu atum nang litum prap jin pen ki jog doni aphan sin lehen pen stami choningri iglo la pen nang litum le jog jesta ki jog doni tum tu tai mine la se video bang share iglo la pen nang litum jir pozir pi mede te bok trai nang litum la son birta chipira than ikon tangte la pinya video long mani lila ansakang ton ikpo la sipna puthot kaprega video mate kaprega update along le chitong tunang tange domi thak me ka do ka ve Karbi teach 2.0 youtube channel long kelangara do anphans tame nilhen pen